Папа адӟиз но мынэ: «Пие, кулод ини», — шуиз. Мон ачим ик али пукисько дыръя паймисько, кызьы мыным 12 арес вал, кызьы мон сое чидай. Шуо ук ай, улӥсь адямиосты. Мон асме озьы ик, ну, малпасько вал асме озьы ик, потому что мон киын уг быгатӥськы вал, киме ӝутыны, киме пичиосын мон уг быгатӥськы вал выретыны. Мон сиськыны ачим уг быгатӥськы вал. Мон верасько вал, мынэ вал мама инвалидной коляскаын улдэ вал. Наверно, месяц озьы ик мон озьы ветлӥ. Да, лишнее не нарезали, а нормально было. Ну, вот раз вообще. Самый нормальный вал со, тани, лымы ӧй вал, лыжня вообще лымы ӧй вал. Только жаргес вызвал. Как за границей. Или Швейцария мало там вообще. Круг 50 километров, 60, 70 там. Круг, но на всю сторону. Везде красиво. Со кругез катать карыны. Да, там сам, да, это, ретракъёс, не знаю. Машина, тайзы. Ладно, всё, проверим. Как? Попрут. Нырысьсэ султӥ, наверно, уже пичи дырысен ик, ветлӥськом вал Кучеран школае, сизьыметӥ классозь. И толалтэ автобусъёс ӧй вал ук асьме дыре. И приходилось гужем со великъёсын, пыдын бызьыса, а толалтэ уже класслы султыса, сюрес люкыса классэн ветлӥськом вал. Интрига у нас в мужской гонке закручивается ещё сильнее. Владислав Лекомцев, спортсмен из Удмуртии. В 2007 году пришёл Владислав в большой спорт, стал сходу показывать хорошие очень результаты. В своё время занимался ещё в школе борьбой, ну и с новым спортом тоже никаких проблем у него не возникло. Да и вообще, парень Владислав Лекомцев из спортивной семьи. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Мон сьӧлыко простить кар, Инмаре, Инмаре, тау таӵе даналы, нянь сётэмедлы, сютэм улонтэмелы тау, Инмаре, тазьы ӟеч улэммылы. Нылпиосылы шудбур, тазалык курисько. Воин Антониелы, Господи, помилуй, службазэ капчиен, каньылэн мед мыноз. Владиславелы шудбур, тазалык курисько. Тазалыкез мед луоз куасэн бызьылыны, сюлэмзэ, вань сюлэмзэ сётыса со полы выемын. Пичи пиелы шудбур но тазалык курисько, Владимирелы. Дышетсконзэ апостол Павел но Пётр но мед юрттозы. Вордэм нылмылы, Меланиялы шудбур, тазалык курисько, капчиен дышетскон монастырын мед ортчоз солэн. Мӧзмонлы медаз сётӥськы. Отын ик шумпотон но, и отын ик куректон но, оло бордод, оло шумпотод. Бадӟым пимы поступить кариз и Ворозе вуиз. И со аре ик ныл но басьтӥм вал ми. А Владикмы озьы вӧсь луиз. Фермаосыз марым каро вал соос, белить каро вал, буяса ветло вал. Шланген соос буяло, пазяса. Трактор сое марым пазя. Папа пе ворса вал кранзэ но, и мон но ворсан пе кариськи. А со первый номырзэ ӧз тоды, берло гинэ со тодаз лыктӥз ай ваньмыз со, кызьы мар вал. Со пе гиде пыриз но, а мон пе, пока со гидын, мон пе кранзэ ворсало пе шуса. А трактор-то ужа вылэм ай. И сое тӥни бинялтэм папаез пе потӥсько но, сюй вылын костаське пе, суйыз пе нимаз, пие пе нимаз, мар карын пе уг тодӥськы, ӧтисько пе. Отын калыкъёсыз но соос пе курдаса пе уг лыкто, мужикъёс. И медсестра ведь отӥ кошконо луэм как раз, мукет гуртысь, мукет гуртэ мынэм, пичи нуныез учкыны ветлэм вылэм. Вот улонэз эпед вань ке, медсестра но сюре, мукетыз но сюре, машина но сюре. Ижевске келязы милемыз. Зеркало пе сётомы, чакласа пе мыноды. Шокалоз на, уз ни-а. Ладно, одӥг киыз солэн. Кыкетӥ киыз но ведь бичамын, бур киыз но. Кык киыз но, тыбыръёсыз но солэн, одӥг сӥль вал тыбыраз но. Мон уг тодӥськы вал. Реанимациысь пе поттӥмы, арня мар-а улӥ мон татын но, и звонить каризы, лыктэлэ пе, реанимациысь поттӥськомы. Ӝутын кутски мон сое но. Копак лякиськемын отчы, простыня но ваньмыз лякиське тыбыраз. Куэз ӧвӧл. И солэсь ведь макесысьтыз куоссэ тыбыраз прижигать карыса озьы. Ма, верано ке, воксё адями луоз кадь ик, уг малпаськы вал ни. Мон уже, ну, султӥ больницаын уже номыр валатэк ини. Даже уг тодӥськы вал, что мынам кие ӧвӧл шуса. Больницаысь потэм берам ини тоже возьдаськыса ветлӥсько вал, гуртэ но возьыт пырем вал. Депрессия вал. Мон просто, мон сое, наверное, уг возьматӥськы вал калыкъёслы. Мынам, наверное, уг поты вал, ну, асме возьматэм сӧсыр шуса, то, что мон слабый шуод-а, мар-а, сое возьматэм уг поты вал дыр мынам больше. И соин ик мынам со аслам пушкам ик кылле вал. И вал случай, то, что мон тоже бӧрдылыса кылли тоже, и, но, ну, матысь адямиос ӧз адӟе, и эшъёс тоже ӧз адӟе. Собере мон кылӥ, что паралимпиецъёс вань, то, что со спортэн герӟасько, радиоысь тӥни кылӥ, Виктор Николаевич как раз Кузнецов вераське вал. И тӥни мон малпай сое кылэм берам, что со мынам шанс. То, что шанс, что можно выльысь берытскыны улонэ. Тань та. Первый ик таиз тани протезэз вал. Питере ветлыса лэсьтӥмы ай. Татэк со школае но уг ветлы вал. Кыжмытса, миськыны но умой ӧм быгатэ ни, кошкытыны, не знай, маин миськоно вал. Таизэ чик куятэк нуллӥз со. Протезтэк возьдаське вал. О-о. И уг но тросэз ӧз но валаллялэ, что со протез. Виктор Николаевич сборъёсы ветлыны кутскиз. Со тае: мар пе лишний груз пе нуллӥськод тон. Всё. Сэрпалты со куен, озьы ик всё луиз солэн. А врачъёс нош уг лэзё вал кадь ай, марым, позвоночникез кырыштӥськоз шуса но. Инмарлы тау шуод ини, сыӵе адямиен пумиським. Кулэ луись кылъёс но со милемлы шедьтӥз ук, бурдъяз со улонын. Нош мукет вань ай улон шуса. 1 мартэ мон сое уг вунэтӥськы ни тӥни. кӧня ини ай со вал, 2008-ын-а, 2009-ын-а, тани сураськисько. И ми мынӥм, пумиським, кельто пе мон тадэ, адӟом, марлы пӧрмытоз, мар, кызьы, арнялы пе кельто. Кельтӥ но, ачим автобусэн бертӥсько ини но, малпаськисько бон мон, кыӵе адями, солы ик кельтӥ меда, паспортсэ но ӧй учкы, кытчы кельтӥ пиме. Арня ортчыса вайиз. Кельшиз пе пиды. Со проверить карем ини отын сое куасэн но, лёгкий атлетикаен но, футболэн но. Когда им подарили этот подарок? Сейчас. Ну, та десятка сокша. Давайте. Тани вуиськом ини гуртам, Ромашкино гуртэ. Удмурт сямен Блатгурт. Вот, тани мон кема ӧвӧл тоже бертӥ ай, наверно, куинь-ньыль нунал талэсь азьло, и кема кыллиськод ке сборъёсын, соревнованиосын, всё равно мӧзмиськод аслэсьтыд гуртлэсь, гурт калыклэсь. Малы ке шуоно, тоже тани гуртын весь ваньзы переживать каро, ваньзы болеть каро. Апрель толэзе ми ветлӥмы Камчаткае. Вот, и отын милям вал марафон, 60 иськем бызёно вал. Спортсменъёс сборной команда, паралимпийской сборной командаысь, соос 30 иськем бызизы, а мон 60 иськем бызи. Вот, и мон всегда аслым сыӵе планка пуктӥсько, чтобы, ну, максимально. И, конечно, со секыт бызьыны, отын уже пыдъёс, киос, весь судорога кутэ, ну, последний километр, 10 километр, мон вообще, мон, наверно, в тумане уже мынӥ. Но всё равно 300 адями пӧлысь мон 31-тӥ инты басьтӥ. Антон Шипулинэз 30 минутлы кельтӥ. Таиз корка, это милям, таиз мамалы машинаез. Малпаськом скоро мукет корка переехать. Вот. Таиз писэйны делаем. Возьма. Мама! Чаль татчы. О, умоесь. Умоесь, таиз ни тыныд. Тау, пие, тау, тау. Туж умой. Да, кемалась уже не дарил. Ага. Тау, тау. Думаю, что пора уже. В основном со, пие, мынам дарить каре. Катэн туж тодаз уг лыктылы сыӵе, мар-а вы. Тарлы огпол подарить кароз, а Владик тани внимательный со, тани марым каре, шумпоттэ. То кыӵе ке бадӟым кузьым но кузьмалля, телефон вайиз Канадаысь. Сюрприз пормалэ, лэсьтылэ со мыным, оло кызьы но. Lekomtsev of the Russian Federation. Vladislav Lekomtsev. Being given a rousing cheer as he makes his way out of the stadium. Так же стрельбаед тынад таиз? Первый вроде. Первый? Куас туж секыт спорт, со тоже тани лошадиный спорт порма, со порма, со, да. Кёрлинг озьы-а? Километраж. Уже сразу, сразу, всё. Золотой медаль басьтӥд. Инвентарь, ничего не надо. Кыӵе дуно ай со, кӧльыос. Но кӧльы, кӧльы, кӧльы гинэ басьтом но, со кӧльы чидалоз ук, кемалы. Тоже смазказы вань мынам кӧльылэн но вань. Лекомцев. О, вуид, ой. Ага. Тон тодӥд-а, что выиграть карид, а? Вуэм берад. Ну, а кыӵе но уверенность вал, то, что это, мон, то, что мон выиграю хоть чуть-чуть. А. Ну, на самом деле, уже с утра ӵукна султӥ. И это, ну, кыӵе но уверенность вал, мар-а шуом. Хотя первая гонка вал, и всё равно, ну, чувствовал то, что это смогу. Секытэн секыт, но собере вормемлэн шӧмыз, шуод-а, мар-а, соиз уже туж, туж ческыт вал. Владислав Лекомцев! 2008-тӥ арын мон кутски ке бызьылыны, тани паралимпиецъёс пушкын. И 2011-тӥ арысен мон сборной басьтӥзы, и тани 2011-тӥ арысен та ваньмыз наградаос, кытын выступать карылӥ, этап Кубка мира, чемпионат мира, Паралимпийские игры. Тани соос ваньмыз татын, ваньмыз татын люкамын. Мынэсьтым медальёсме тани папа лыдъяса кылем. Вот, со шуиз, 80-лэсь больше, пе, медальёсы, специально, пе, лыдъяй, интересно, пе, луиз, пе, весь люкасько, люкасько. Ну, тодӥсько, пе, тросэз, пе, оло кӧня, кӧня медальёсы. Вот, и 80 медаль палан лыдъям. Самый значимый со вал, наверное, чемпионат мира. Швециын вал 2013-тӥ арын. Мыным соку 17 арес вал, и мон отын куинь зарни медаль басьтӥ. И первый чемпионат мира, и сразу куинь зарни медаль. И мон тодӥсько, кызьы монэ поездысен Бобров, главамы, встречать кариз. Арганъёсын, артистъёсын, тортэн. И запомнилось то, что Сочи бере отын быдэс делегациен, быдэс гурт калыкъёс вуизы, соседъёсмы, эшъёсы, и арганъёсын тоже эктыса встречать каризы. Шушкаос сразу, аэропортысь потыса вуэм, шушкаос ошизы чыртам, и соиз, это, со тоже запомнился. Ӵукна ик кирос понӥсько, мед быгатоз пе шуса. Кызьы переживаю. Ву но пуктӥськом, дась пуктоно, мар но. Мед быгатоз шуса. Переживаешь, конечно, как не переживать. Дорын варем, ӵем уг кыльы. Тани бертэ часто нош кошке. Арнятан кыле нош кошке. Мӧзмисько ваньмызлэсь, пиослэсь. Кызьы мӧзмо, если асам вир дак. Мӧзмоно. Сёно мӧзмоно. Со ачиз уг выбрал сыӵе спорт, но отын легко уз лу, конечно, секыт. Должен дотерпеть. И только сильные выигрывают. Туж кема малпаськи. Недавно только решил ай, кытчы всё-таки поступить. Всё-таки решил спортивный. Потэ сое обогнать по медали. Вань мотивация сое вормыны. Серемес потэ, а мон на серьёзе солы шуисько. Со, этот, не кажется, ну, кажется, что мон солы не соперник шуса ай. Татын медальёсы. Тани. Тани таосыз таяз арын вал. Кык ар ини сборной Удмуртиын. Медальёсме ватӥсько. Вот солэн кадь луиз ке, тоже кароз со кадь ик. Этот уголок сыӵе медальёсын, кубокъёсын. Вот. А пока ӧвӧл ай. Спортивный улон со туж интересный, переезды, соревнования, сборы. И, конечно, ну, куке но всё равно придётся, ну, кулэ луоз ассэ мукет интыын шедьтыны. Туж умой луысал ке, мон быгатысал ке ветлыны ещё одӥг олимпиадае, и отын медальёс басьтыны. Вот, и собере, наверное, уже малпаськысал мар ке но аслэсьтым, может, тренировать карыны пиналъёсты, всё равно мылкыд вань, опыт тоже вань, и интересно, кызьы пӧрмоз. Ну, табере сборъёсы кошкисько ке, уже нуналъёс лыдъяськод ини, кӧня нунал кылиз на бертытозям, всё равно яратӥськод ке, тросгес кыллем потэ яратоно адямиен. Вот, и, конечно, туж мӧзмисько и возьмасько бертон дырме. Шедьтӥ аслэсьтымзэ, аслым яратон. Очень добрый, очень искренний, очень честный, отзывчивый. Многие даже, которые его первый раз видят, говорят, он на самом деле вот такой вот, которых людей очень мало же, настолько искренних и добрых. Так что, ну, удивительный на самом деле человек. Сначала это была дружба в течение года, наверное. А когда это уже так пришло, ну, наверное, он начал ухаживать, как никто не ухаживал никогда. Это, наверное, и зацепило. Именно такие какие-то мужские поступки, которые, когда я поняла, то, что, ну, всё, наверное, пора отступать и не выпендриваться. Это вот та самая история, которая, надеюсь, что будет прям до конца со счастливым концом. Смотри, вот это, вот, не, вот это я, а вот это ты. У нас уже двое детей. Видишь, дом в Орловском. У нас девочка, мальчик.